et je me lève inutilement avec l'aurore. L'alouette n'est pas un oiseau de la terre. Depuis ce matin, je foule les mottes et les herbes sèches. Des bandes de moineaux gris ou d'achardonnerets peints à vif flottent sur les haies d'épines.
Le geai passe la revue des arbres dans son costume officiel. Une caille rase la luzerne et trace au cordeau la ligne droite de son vol. Mais, écoutez. Écoutez comme j'écoute. Entendez-vous? Entendez-vous quelque part? Le miracle serait pour moi qu'un petit oiseau s'approchât pour me dire quelques mots. Au bout du toit de la grange, un pinson chante. Il répète, par intervalles égaux, sa note héréditaire. À force de le regarder, l'œil trouble ne le distingue plus de la grange massive. Toute la vie de ces pierres, de ce foin, de ces poutres et de ces tuiles s'échappe par un bec d'oiseau. Ou plutôt, la grange elle-même siffle un petit air. Quelle idée ai-je eue d'acheter cet oiseau? L'oiselier me dit: c'est un mâle. Attendez une semaine qu'il s'habitue et il chantera. Or, l'oiseau s'obstine à se taire et il fait tout de travers. Sur la maison un bruit de tambour voilé, qu'ils sortent de l'ombre, culbutent, éclatent au soleil et rentrent dans l'ombre, que leur col fugitif vive et meurt comme l'opale au doigt, qu'ils s'endorment le soir dans la forêt, si pressés que la plus haute branche du chêne menace de rompre sous cette charge de fruits, que ces deux-là échangent des saluts frénétiques
et brusquement l'un et l'autre se convulsent, que celui-ci revienne d'exil avec une lettre et vole comme la pensée de notre amie lointaine. Ah, un gage. Viens mon gros, viens mon gros, viens mon gros. Viens mon gros, viens mon gros. Soleil qui se couche et dévait sur l'horizon ses lumineux habits, ses nuages répandus pêle-mêle. Viens mon gros. Toujours en noir, vilain merle. Monsieur le sous-préfet, je n'ai que ça à me mettre. Essuyez votre... s'il vous plaît. Il faut me prendre comme je suis et ne pas trop serrer. L'accent grave sur le sillon. L'accent grave sur le sillon. Quoi, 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 quoi. L'accent grave sur le sillon. L'accent grave sur le sillon. Quoi, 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 quoi. Quoi? Rien, rien.
cette cerise tout de suite. Bien, bien, répond le loriot. Il me rend la cerise, et avec la cerise, les 300 000 larves d'insectes nuisibles qu'il avale dans une année. Chacune d'elles ressemble au chiffre 3. Et il y en a, il y en a, il y en a 3, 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 jusqu'à l'infini. Pêcher de 20 reflets, et peut-être qu'il mourra, victime de cette illusion, avant d'attraper un seul morceau de nuage. Mais qu'est-ce que je dis? Chaque fois qu'il plonge, il fouille du bec la vase nourrissante et ramène un verre. Il engraisse comme une oie. Un soir, elle quitte le pays. Elle s'éloigne sur la route, bec au vent, plume collée. Des femmes qu'elle croise n'osent l'arrêter. Elle marche vite à faire peur. Et pendant que Tiennette, restée là-bas, finit de s'abêtir, et toute pareille aux autres oies ne s'en distingue plus, l'oie de Toulouse vient à Paris. Se marier aujourd'hui. Ce devait être pour hier. En habit de gala, il était prêt. Il n'attendait que sa fiancée. Elle n'est pas venue. Elle ne peut tarder. Glorieux, il se promène avec une allure de prince indien et porte sur lui les riches présents d'usage. L'amour avive l'éclat de ses couleurs, et son aigrette tremble comme une lyre. La fiancée n'arrive pas. Il monte en haut du toit, regarde du côté du soleil et jette son cri diabolique. Léon! Léon!
habitués ne lèvent même plus la tête. Elles sont lasses de l'admirer. Il redescend dans la cour, si sûr d'être beau qu'il est incapable de rancune. Son mariage sera pour demain. Nous sommes tous officiers d'académie.
Je ne dis pas, je chante. Quoi? Taisez-vous là-haut, on ne s'entend plus travailler. Mon pauvre ami, lui dis-je, je ne veux pas te faire de peine, mais Dieu, que tu es laid. Il ouvrit sa bouche puérile et sans dents, à la laine chaude, et me répondit avec un léger accent anglais, « Hey, toi !» Il me fait peur, il me fait honte, il me fait pitié. Est-ce qu'il ne va pas bientôt se réveiller de son demi-sommeil et, prenant d'autorité ma place, me réduire à la sienne? À quoi pense-t-il? Il est bête, bête, bête. Du panache. Oui, sans doute. Mais mon petit ami, ce n'est pas là que ça se met. Pas mal. Pas mal. Et il avait bien quelques mérites au temps où les bêtes ne parlaient pas. Mais aujourd'hui, toutes les bêtes ont du talent. Les bêtes me font rougir de mes plaisanteries sur elles. Je perds une vache, j'écris sa mort. Ça me rapporte de quoi acheter une autre vache. L'ombre de la lune repousse. Le soleil a disparu. On se retourne, la lune est là. Elle suivait, sans rien dire, modeste et patiente imitatrice. La lune exacte est revenue. L'homme attendait, le cœur comprimé dans les ténèbres, si heureux de la voir qu'il ne sait plus ce qu'il voulait lui dire. De gros nuages blancs s'approchent de la pleine lune comme des ours d'un gâteau de miel. Et le rêveur s'épuise à regarder la lune sans aiguille, et qui ne marque rien, jamais rien.